Vrednost projektu 7,5 milioni dinari, a s dodatnima sredstvami prez participaciju u troškoch obezpečeni sredstva po konec roka za všetkých starých, neruchomých, chorých i samih osoboch. Výveršný partner opštini u tim projektu to Caritas zo Sremske Mitrovici, kotri verši obuku gerontogazdinjoh i s kotrima potpisani kontrakt o roboti. Dodatna pomoc u roboti budu i 23 električni bicikli, kotri angažovanim ženom pridani na hasnovanje u všetkých 19 mestnih zajednicov u opštini. A apsolutni pobitnik na tohoročnej 19. Sremskej kulenijadi u Erdeviku po oceni fahovog žirija i toho roku kulen familiji Lemajc zo Šidu od 112 prijavenih kulenoh na zmahanju. Manifestacija v noci zakončena koncertom Generacija 5 i ognjometom.